Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'mu ilal kahf. Fa'mu ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqah. Wa taras samsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dzatal yamini wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal. Wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimali wa hum fi fajwatin min. Dzalika min ayatillah may yahdillahu fawwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban. Faman mongkote sapa lu azlamu luwih zalim ela ahada tegese ora nang siji azlamu kang luwih zalim mimman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ana wae ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Oleh gawe kedustaan bini berarti syari iklan nisbatno anane mitra anane sekutonan ilahi marang Allah Taala. Itu kaidah umum. Niki kala dawuh sapa ba'du fityati sebagiane pemuda asal Iraq. Antar mereka rembukan terus bagian mereka usul libadin maring sebagian milion. Usulnya ngeten wa idzi tazal tumuhum wa ma ya'buduna illallah. Wa idzi tazal tumuhum lan nalikane wis mutusna uzlah sira, mutusna berpisah sira. Dum ing para raja sing dolim. Maksudnya ketika kamu berusaha untuk memutuskan anti kebijakan raja sing dolim, yaitu raja sing nyembah liyane Allah. Wa malan kuwi ninggalo perkara yang buduna kang padha nyembah sapa raja lan para kaum ilah ora kecuali Allah. Fakmu mongko mirya sira kabeh, mongko menuju sira kabeh, pengungsiya sira kabeh. Ila kasih maring guwa. Yang sur mongko bakal gelar lakum kedue sira kabeh. Sapa rabbukum pangeran sira kabeh min rahmati sang rahmati Allah. Wa yuhayyi lan nyediakna sapa Allah lakum maring sira kabeh. Min amrikum ing urusan sira kabeh awanya diakno mirfaqon ing sarana kecukupan, mirfaqon ing tatanan kecukupan atau sarana kecukupan. Sebagian sira anu mirfaqon, sebagian sira anu marfikon. Jika trimini kelan kasreme bapak simpa ilan tasaipa wakil aksi lan kelamus walini mirfaqon marfikon. Mate kese perkara tartafikuna kang ngalap manfaat sira kabeh di lama rupa-rupane minggu saen sang mangan esuk wa asa innan mangan sore wa tarolan ningali sira ayuhan nadir wa tarolan ningali sira di sinten sira sinten mawon di sinten ningali asam sa ing tengene ira tolaat nalikane terbit apa samet nggo tingali tajawar utawa tajawar engkang meleset apa srengenge utawa ingkang menghindar apa srengenge iki kuna namanan ingkang condong apa srengenge kita pilih lantas tajawar wa tasfisi lantas tajawar uta kira iki to tamiru tegese condong apa sama condong angka fihi ngeduwi sangka arah guane asabil kafi zat yamini ing arah kanan nasiyata tegese sisi yamin. Kaya korobat analikani suruh apa srengenge takribu mongko ninggal apa sama sing asal kafi ditinggal data simali ing arah kiwa manane takruku tegese ngembarno apa srengenge rumi asal kafi wa tataja wa ulang liwati apa srengenge anu sangi asal kafi pala tusiku mongko ora mekenani apa srengenge rumi asal kafi al-batata kan pasti taqwa fi fajwatin minna wa humuti ashabul kahfi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang utawa guwa sing lapang atau guwa sing terbuka. Wa hum fi fajwatin wa hum khaliu ti ashabul kahfi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang minggu saking al-kahfi. Muttaqain tegese barang sing jembar nang kahfi saking guwa. Yana luhum merkolek, yana luhum iso nyentuh, iso ngenani. Hum ing ashabul kahfi apa bardurihi apa ademe angin
Wana simuhalan sumilire angin. Wana simuhalan sumilire angin. Dari kami ayatillah. Dari kau temukan kejadian. Ail matkuru sebarang kang kasebut min ayatillah itu setengah saking pira-pira ayat Allah. Adalah ini kudrohi pira-pira dalil kekuasaan Allah. Mayyahillah. Man di sapa wong iku yakin nunjukna sapa Allah bahwa mengode man ku alim dadi ku hakikate sing do petunjuk. Dia mestine macane al-mudati dengan dia. Tapi ini dikira ai kita mun boten dia. Wa man di sapane wong iku iku nyesatna sapa Allah falan basira. Monggo ora bakal metu sira lagu maring man ora kok peduli walian sing wong sing dadi kekasih mursidan ingkang nunjuk. Wa tasakulan yang kau siro bumi asapel kaki, laur aita diparen ningali siro bumi asapel kaki, buat tingali kodon ingkang melek. Muntabihina tegese ingkang melek kabeh. Mergo li anna ayunahum korona sak temne pira-pira mripate asapel kaki mulfatihatun kebuka. Utai kodon jam uya kodin jame lapat yakodin, manane melek yakidin jam uya yakidin jame lapat yakidin. Jika sedekah iklan nasroeko. Tawang alete asapel kaki rukudun wong sing turu kabeh, niamun tegese wong sing turu kabeh. Jamuro iden lapan niam jamae wong sing guru. Lapat rukut jamuro iden jamae lapat roket. Wanokon ibu lan molak malik insun bumi asapal kakila kalian ini ing sisi kanan. Wada kasimari lan sisi kiri. Jadi dulu 350 tahun. Si Allah tak sulat supaya ramangan opo al-ardu opo bumi. Lukum aku ing kira-kira daging-dagingi asapal kaki. Wakal buhum utawi asune asabul kaki iku berarti terlalu engkang gelarno, engkang jujurno terus terus. Zero ID sikil ngarepe asu, ya teyi tegese tangane asu mas. Sikil ngarepe asu dijujuro mengarep diwasi di ana ing mulut dua. Di pinai kaki tegese ana ing mulut dua. Wakal lan ana toko asabul kaki dan pola gunalikane padha malik toko asabul kaki. Sampai nak turun molak malik katane boten nopo disebut akhir. Ingkola mau melok malik opo asu. Bahwa kalau te asu yang mislunis padane asapul kahfi fenomen dalam gaya turune. Turune yang molok melek. Wala kodote lan opo? Jadi nak wong jatuh turune opo? Oh iya, jadi mau sedikit. Nak turu lalu ketok nopo? Melek. Boleh bojone malah wedi. Aneh-aneh. Wes wong nang nganggur wae. Ata kuwi asine enten iki mereka ada wong saleh di dunia pengiran. Sampeyan ora saleh tapi kepengin koyo wong apa? Saleh. Ibu-ibu saleh iki Pak. Lawit saleh. Lho nggih to. Sampeyan turu ben ketok melek iku kan ben ketok jaduk ben dunya aman. Berarti wong kedunya nang bakal jadi wali paham. Mereka duwe ijazah demi ngamal itu. Tapi direwani ngoten mergo ninggal tidak ambil. Paham? Bahwa teatur misul padanya asabul kafi nauming dalam turu walia kodati lanang. Lawit tolak salamun ningali siro ane dinyatasi asabul kafi. Lawang lekarik tine lumak iu siro berlari siro menjentani asabul kafi siro dan klan lemari dan wala mulikta lan yektine bakal den kebenaran siro. Itasi siklan tasir wala mulikta watafi silam maksud kata sira kita wala mulikta minjulsannya asabul kafi kue diketahui rukan apane begini rukan apane begini atau rukan apane begini disukunin cin dan sukunin air rukan buat gemilan dumai air rukan bisa pak mana abu nyegah dunia asabul kafi sok Allah birrobi kelawan kafilah atau kelawan iki coro minjuku ahad tentang ne wong suci alaihi mengatasi asfadul. Wakadari kalam iku mungkin kabeh kama pala kaya oleh nglakoni sing di asfadul kafi mak perkara zakarna kamu nyebut ingsun. Bahasna nang eno ingsun bumi asfadul kafi ayatna bumi nang eno ingsun bumi asfadul kafi. Ya tasalu supaya saling berdialek, saling tanya sapa asfadul kafi bendarum antarane asfadul kafi diambak. Anhalihim tanging keadaane ashabul kahfi wa muddati luktihim lan mongso menengi ashabul kahfi. Bon, mereka dialek. Di antara dialek yang ngeten, kala ngucap sapa kalu lan sing ngucap miutai ashabul kahfi. Kam lagi kapan kowe meneng ngene? Kalu padha ngucap sapa sebagiane ashabul kahfi. Lapis nayoman au pak doyo. Lapis meneng kita yoman ing sedina au pak doyo menuto ing separone dina. Li ana rumrana tapi ashabul kahfi kuda kol padha mancing sapa ashabul kahfi al-kahfa ing gua.
Oleh manjing idatul isamsi nalikane matahe srengenge. Lah waktu itu lan tentangena sapa asabul kafi tabulubian nalikane surupe srengenge. Dene mlebu guwa pas esuk, tangi pas sore. Lah pas ngono mongko padha nyangka sapa asabul kafi anaru tak temne huruf iku huruf dia mudhuli iku mlebu surupe dina mlebu. Jadi rumangsane misale dina Senin mlebu tangine ya sore dina apa? Padahal untuk 350 apa? Kacau ada juga. Kalau saya ketahui merasa turun tengah apa? Ini tak dikatakan soleh tentang turun. Jadi kalau tanah itu, terus kalau mau kepadanya kota Pasabul Kafi, anak tak kena surat huruf, iku ya mau guru ya bersyukur, iku surupnya di mana apa? Dikira dari yang sama. Semua kalau mau mengenai pada mengucap sopa Pasabul Kafi, mutawak di Cina hanya mungkin kambing kafe. Orang komentar kabeh, dan menyerahkan urusan yang Allah tidak kan dalam mengkonon kabeh. Oleh Dawa ngaten, buat rata bakat, buat kira oleh dulu roh hukum, alamu bima lagi. Roh hukum dan pengiran sira kabeh, alamu dan sing wis pirsa ingkang pirsa bimatan perkara lagi, tum kang meneng sira kabeh, kang turu sira kabeh. Saiki papatu mongkon-mongkon sira kabeh, ahadakum salah siji sira kabeh, biwari ikum. Biwari ikum kelawan koin sira kabeh utawa mata uang sira kabeh utawa biwar ikum kelawan mata uang sira kabeh minta-minta. Disukune ro lan sukune ro biwar ikum maka dia lan satre ro biwar ikum sira iki. Bibit dotikum tegese kelawan mata uang perak sira kabeh. Dadi yo ikilah fitdo to hadi ikilah warikum ila Madinah maring kota. Isama yukolin kang den ucap apa ngene iki nah tak temne Al-Madinah Abu Sama takkan den arani alana yang iki torosus dipakir roh lawan pakai torosus kalian dirmoko becik ningali sapa ahad ayuha askato aman ing dine utawi Madinah itu askalu api apane to aman apane panganane sing manganane halal dari ayu api matil Madinah dikece utawi dine pira-pira panganan kota halal ingkang halal apa ayu. Pokoknya blonjo golek panganan sing halal. Kayak mongko neka no sapa ahadipun sira kabeh pilih kendaraan rezeki minggu saking aira askato aman to minggu saking poam minal Madinah. Wal ya kalat to. Lan becik lono sapa ahad. Wala isirona lan ojo sampe ngetokno sapa ahad digun sira kabeh ahad dan minggu. Maksudnya kena belajar di kota hati-hati sampai konangan raja-raja yang boleh. Penyongkone keadaannya masih sama. Innahum, karena yang soleh rawan itu sah. Jadi orang soleh malah dia orang rawan. Lugu pak. Tapi orang soleh itu pinter-pinter. Pinter boleh dunia. Jadi rapati soleh pak. Jadi orang soleh orang rawan. Ini kan orang soleh apa? Gak rawan. Rapati dunia. Innahum satene para raja iyat parulan iyat darulamun menang nangkep sapa raja lan tak balane aliku ing atase sira kabeh. Ya jumu mongko bakal balang utawa bakal ngrajam sapa raja tak balane ing sira kabeh. Ya suruh dite bakal ngrajam sapa raja tak balane ing sira kabeh diles iklan rajam. Alu itu kum to balekna sapa raja tak balane ing sira kabeh dibalekno kimilati ing dalam agamane raja tak balane. Dan aku nganti dibalik no walan tempat ulang ora bakal bisa sira kabeh idan nalikane mangkono. Input tum lamun bali sira kabeh similasi dalam agamane raja, kowe ora bisa abadan ing dalem selawase lawas. Abadan ing dalem selawase napa? Boleh kalau terang lagi, jadi masalah asal kabeh itu rata-rata tiang itu meyakini tak ini dari Syria. Wilayah asal kabeh tak mangke dari napa? Ya, tapi itu tidak musmalah, tidak musmalah. Kalau baca cerita hukum pekebun ya. Ada dua ketentuan masalah ngadepi raja atau penguasa yang zalim dan Anda tidak mampu menandingi. Mesti lemah. Sisi dia itu hijrah. Dan asal kafi ketika dipaksa yang berolok, itu mutus nopo hijrah. Fakwu ilal kafi yang syirlakum rabbukum ya rahman. Itu sama dengan Rasulullah ketika para sahabat ngadepi kafir Mekah dan Imbang terus memutuskan sahabat-sahabat yang hijrah kemudian Habasah. Ini kalau kita dari segi hukum. Ini kok ansal.
Begitu juga tak berisi wonten usia masalah jika kamu di mana-mana maksiat atau ada maksiat itu boleh Islam. Sebagaimana yang dilakukan ashabul kahfi. Jadi pada kue kecil terus mengikuti milah mereka, keadaan mereka, walan tukliku idan nopo akhirnya. Kalau buat perlu cerita sing berbau-bau kalau nanti tulis ning omah mati ra kok. Nanti jane cek ra kok. Kulo nyuwun jenengan ngaji kula ngaji kalian kita. Niru asabul kahfi niru kesatriane. Ojo kok niru perkara omah ora nopo. Misal asabul kahfi taruhane nyawa. Berjuang demi tahu. Taruhane nyawa berjuang demi tahu terus bersimpul nomor nggo jaga omah ben boten. Cara pulau nggak pasti kerja ini dan jadi cara pulau mergani para pejuang tiru perilaku wani mati demi agama wani ninggal anak keluarga demi apa buatan masalah yang berbau buatan ya kan mau nulis orang bisa tapi ampun berlebih ini penting mengatakan karena nanti yang ditiru Rasulullah yang disyariatkan Rasulullah itu juga hal-hal yang menyangkut tauhid. Terus kalau mau tahu ini hadis sobat. Yushiku ayakuna khairu malil muslimin gunamun yasba'u biya sya'fal jibal wa mawaqi al-qabri yafiru fi dinihi minal fitan. Nanti di akhir zaman itu saya khawatir ada satu zaman yang sebaiknya orang itu hidup di lereng-lereng gunung mau bawa wedhus siji taluru mau demi menghindari fitnah. Itu serius gambaran dengan Nabi. Tentu kalau sekarang ditiru bukan mungkin. Jadi orang soleh, misalnya ulim yang India kayak maksiat, terus yang gunung bawa wedhus loro. Gak di wedhus loro nopo tiga nak ngelak di mobil susunya di perut. Mau naruh sih di sebelah. Nah tapi nak ada anak gitu, semangat godong dan sebagainya. Mau yakin rugi ini minal fitnah ini. Semangatnya namun sebentar yakin rugi ini. Minal kita. Yang penting agama atau akidah itu diselamat. Buat ini kalau cerita cara menyimpulkan Rasulullah misalnya tentang ashabul kahfi. Terus Imam Ghazali dawuhnya, jika kamu itu ulama dan Islam maka haram. Atau tidak ulama Islam tapi akidahnya belum kuat juga nopo haram. Karena nanti Anda akan mempraktekkan Islam secara subjektif, secara sepihak. Ternyata ini kalau sudah nonton dan ini saya lakukan. Dan semua ulama juga melakukan ini. Alaikum bidikar wasiar. Kamu dalam menghadapi orang banyak, itu punya baju dalam dan punya baju luar. Disebut bidikar kalian apa? Syiar. Misalnya gini, ini contoh paling gampang. Saya sampean seorang kiai. Punya uang di bank 2 juta atau 1 juta. Atau punya beras 10 kilo. Pokoknya kiai mampu. Maksudnya hari ini Anda ada kelaparan. Terus di atas kampung itu ada fakir miskin, yatim gitu. Punya cara selamatan. Mau hitung dina di bapaknya atau apa. Miskin sekali, kita tahu dia itu miskin. Ngundang orang 50, kira-kira yang tidak 1 juta. Karena saya ini kiainya, tentu bisa ngomong 10.000, berapa bisa. Kita juga dapat berkah. Kira-kira nilainya 20. Ini rumah tenang gitu. Yang biasanya yang begini benar-benar tersesat di jalan yang terang. Sampai tersesat di jalan yang apa? Selama ini hukum sosial kita, nak diundang orang melarat itu kok. Alasannya nak diundang melarat sakit. Maka kita ada. Selama ini saya juga datang, asal saya nggak ada itu saja. Nah, lalu saya sering bilang ke santri-santri saya, termasuk saya bilang di sini. Menurut aturan agama, itu yang kaya bersedekah sama yang miskin. Sehingga lucu sekali dalam pandangan Tuhan, nak gue nongkok berkat sama merasa salah. Bagaimana mungkin Anda yang lebih kaya menerima sedekah dari yang lebih? Ini bukan urusan tahlil, hukum tahlil bukan juga urusan itu kan debat atau apa. Ini urusan sosialnya. Menurut aturan agama, yang juga ngegei itu marah. Tapi ini ada satu kejadian sosial di mana orang duwe gawe, yang juga berdionergi lah, yang nopo contoh marah. Paham ya? Nah ini sampai harus punya 2 ilmu. Ilmu sosial adalah kita harus datang dan menerima berkat itu, karena kalau nggak diterima ya sakit betul. Bagi yang nanti dia sakit. Tapi sampai sebagai orang yang waras secara agama harus berhitung utang. Harus berhitung apa?
Jadi misalnya kalau nilainya 30.000, mau kapan-kapan anaknya tak kayak dalam mulai. Memang harus jangan ekstrim. Misalnya kalau hari itu kamu kasih mungkin tersinggung. Tapi sama harus ngitung utang. Entah 1 bulan ke depan, entah setengah bulan ke depan. Pokoknya kalau ada momentum tepat, harus kamu kasih 30.000. Senilai berkat yang kamu. Sehingga sunnahnya Tuhan bahwa yang sudah ngasih wong larat masih jahat. Ojo kowe jadi wong suka sing juga. Karena dia ini agak berbisa. Bantu berbang murah rokokan belajaran damai barang. Itu ngawur. Kitab gitu. Ketok tangan dua. Karena nggak ada ajaran agama wong larat konsultasi wong suga, yang orang wong suga sudah koi. Itu harus kamu meskipun kamu punya seni cara mengkasihkan, paham ya? Berasakan nggak mungkin bisa. Amerika terus melakukan. Ini jenis alaikum bisa. Ini harus sampai pegang ini agama. Itu dulu gitu, Rasulullah itu gitu. Rasulullah kalau dikasih orang lebih miskin, itu. Ya Nabi nggak langsung balas, tapi itu. Sampai Nabi itu punya dalanya. Arti ini hilang gada, arti ini hilang gada. Sama isi-isi. Jadi ini disebut Quran, وَإِذَا خُيِّرْتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. Jika kamu dikasih kehormatan dari orang lain, maka balaslah yang lebih baik. Atau setidaknya banding. Itu tidak hanya masalah salam, masalah harta, masalah sosial juga. Mau coba kerja, biasa niai, pasti jika ini juga mikir. Kalau marah-marah, ibu gede, semacam itu. Juga dinurani. Lalu coba ya, sama juga kan. Kurang setengah juga, misalnya duit gawe, tak 5 juta, komena wong larat, duit gawe, tak 2 juta. Tapi kalau semua orang berpikir kayak saya, wong 40 sing diundang, merasa diundang kabeh 20.000 suatu saat balik, itu suatu saat yo tim. Nanti waras kita ini balik motor gue. Tapi kalau yang waras semua, itu suatu saat, saya berharap yang ngaji di sini jadi wong cerwas. Mergo ajaran Nabi wong juga nih udah tahu wong larat, orang wong larat nih berkoi. Ini bukan. Ini bukan urusan sok suci, tapi ini aturan agama. Cuma kayak rasa sok suci langsung balik nih ekstrim. Kenapa? Tidak baik, itu manusia. Tapi harus praktek. Makanya saya ini, kalau kita habis dinikmat, saya senang sekali dengan perilaku saya. Saya syukur sama Allah, gak jadi mungkin gabut itu syukur. Itu cerita sampai tahu. Kemudian ada bergedangan, berdek-dek, berkorok, tak cerita. Nah ya nanti, mau saya yang mati itu bapaknya. Anaknya loro yatim kan. Bapaknya lagi bermati. Tapi ada kita misalnya Nabi itu ini bukan tentang tahlilannya, ini bukan mulai ini urusan apa tahlilan. Bapak bermati ada acara tujuan. Kita dikasih bersama. Dia ini di sana. Padahal jelas-jelas ada yatim dua, ada yatim dua. Melarat, uang melarat itu tak dulu yang melarat kafe, yang melarat mertuanya kita mas, melarat kolektif. Lah menurut saya nggak harus mengembalikan itu yang duitnya larat, Pak. Ini tidak kena kitab gitu. Misalnya, kami larat lo seru di bangku itu tidak apa-apa kalau laratnya dia lebih nomor, lebih nomor. Dan itu ya banyak juga lebih duit. Tapi serem itu orang tinggal nomor. Tapi kalau yang nggak harus itu, makanya dulu ketika saya masih mau musyawarah masih belum pensiun, saya masih di rumah musyawarah itu ada pertanyaan. Ini rumah tenan biasa niai itu sama. Kira-kira itu apa sih kena hisab? Untuk dikatakan goreng awam, dari awam harus beda. Hitung dinane mayit, ono yatim itu sing umur 15 tahun turun balik. Terus kowe diundang. Dikai mangan, itu hukumnya halal tau. Sebagian kiai yang biasa undangan, yo halal jadi adat. Yang kiai ekstrim, haram itu termasuk inna ladina yakuluna amalannya tamar apa? Gulma. Mungkin itu dosanya cahaya asin. Mau nabok pangan kue lumayan, nono tak ditaruh gitu akan ada tubuh. Gara-gara digorbudakan, Walau hubungan terang. Kalau termasuk lasinarnya orang yang suaranya didengar itu ngobrol beda kan cuma masuk akal. Andai kan tidak ada acara undangan kan ada uang 2 juta yang masih dan itu bisa dulu. Saya think, buku-buku seragam. Jadi gara-gara mau undangan. Nah,
Sekarang ini kan mana atau proses judulnya nggak dimurani, Pak. Jadi padahal harta itu sudah milik anak yatim ketika bapaknya mati. Secara hukum wirota kan otomatis intikon miliknya apa? Nah itu makanya saya minta supaya sama terlibat dari kita. Itu mutah. Keputusan musyawarah itu menjawab hukum formal saja. Memang selama ini diakami hukum keputusannya itu maupun di dunia itu ada keputusannya. Tidak apa-apa karena hukum ada. Tapi itu hanya hukum formal. Tapi hukum semua di kesuan pengeran tetap orang hitam. Paham ya? Jadi sama itu mutah. Sama menerapkan proses itu jadi kemana tobat? Jadi kemana tobat? Itu mutah. Karena aturannya pengiran nak ngelola dunia saya, nak ibu juga kalian takdir. Hendaknya menahan diri. Karena awam angkana warian, ibu butuh fajar. Lagi nak sing fakiran oleh fajar pun bilma'ruf itu ya ada etikanya. Itu nih waktu lalu liata mahabta tidak berlalu. Kain anak tum menumbuskan fatwa wilayah. Amalah tak turun isrofa wakidaran ayat. Angkana warian kalian takdir. Angkana fakiran kalian pun. Jadi sekarang kita ini kudu ngitung. Nah ini namanya diktar wasiat. Eling-eling terus pulang itu. Nah itu yang termasuk uzlah kata Rasulullah. Seorang ulama atau siapa saja yang mempraktekkan itu juga termasuk nomor uzlah. Jadi kitab badan kita ada rumah anak kata Rasulullah. Badannya fisiknya bersama manusia. Wa arwahu ma'allah. Wa riwayatin wa qulubuhum ma'allah. Jadi kita ulama ini fisiknya bersama manusia, tapi hati mereka bersama Tuhan. Jadi kita lihat juga undangan kalau saya tinggi. Secara fisik aku yang malah mangan, karena umumnya orang kalau diundang ya ikut mangan. Tapi roh kita, hati kita nggak butuh hukum pengiran. Masuk mangan dunia saya tinggi, kok lu banget? Tetap saya semua loh. Kok lu? Padahal orang mau undangan, kira-kira orang duit orang minta yang tersinggung. Itu ini ya. Jadi misalnya uang waras kafe itu tetap nak kalau pulang yang saya katakan lumayan. Saya asing waras loro membalik kita. Saya ulang tuan. Memang tidak harus ekstrim, tapi saya minta tetap itu nopo. Itu solusi kira-kira tengah-tengah. Kira-kira sini tapi ono roy pengiran tapi cepat gitu sampai kita berdua ancaman innalladzi yaquluna wala sama. Firman innama yaquluna fi budunihim. Saya seorang roh. Selama ini kita kan alasannya, tapi ibu ikhlas. Cara karo sekali wong mati, dunyane intikal ning anak ning bojo sesuai bagian masing-masing. Nak duwe anak itu bojo mau dilihat seperdelapan. Ya, walaupun ruku mimma taratum illam yakul lakum fa in kana lakum waladun falahun nasumuno mimma. Berarti bojo, kalau ayatnya mau melihat seperdelapan dari A. Berarti kalau dia nggak undangan, kalau betul dia ikhlas, ini seperdelapan itu jumlahnya berapa dan benar-benar yang dipakai hanya ibu. Tapi orang-orang yang Jawa di Tinggo kan jangan semua. Itu coba panan, bukan paham itu coba panan. Paham ya? Nah itu saya minta sampeyan kudu nurani untuk mengembali. Cuma dengan cara yang tidak ekstrim, yang tidak menyinggung. Minimal sama niat melakukan walidah itu tidak liatin pahayu bi ahsana minha auru. Itu hebatnya syariat Islam. Jadi hukum sosial itu dari utang. Jika kamu diberi penghormatan, entah itu salam, entah penghormatan, entah materi, lalu kita pahayu bi ahsana minha. Balaplah yang seimbang. Auru dua atau minimal. Paham? Ojo mau nanti kayak uang tenang, jodoh, apalagi yang nanti itu cahaya, biar dan sebagainya. Lalu ya termasuk Islam, terus itu juga termasuk apa? Sehingga ini ibarat yang kita Islam suatu saat bareng ulama-ulama di Belanda dulu Islam, sudah ada ulama yang ngajar, terus dia dengar kasih, kamu enak-enakan ingat saya, tapi kamu meninggalkan hamba-hamba saya tanpa pembimbing. Sehingga ulama-ulama mewajibkan harus mengajar. Tapi tetap usia. Jadi misalnya saya tetap ngajar, tapi hati saya tetap nomor usia. Hanya udah begini ya, kalau saya punya umat banyak, tetap menen. Ingat kayak acara wali songo, terus beli sama kan itu akeh. Nanti pemanitiannya ya maaf ya anak. Paham ya?
Kalau saya begitu berarti saya ada usaha karena sampai tak materikan. Saya beda ada pakai kiai lain saya. Dengan gitu kan saya mematerikan tapi ya dari ngaji kuno kemudian jadi investasi kan gitu. Tapi saya kalau ulama tetap usaha. Ya sudah ngaji saya itu ikhlas, mereka ikhlas. Ya ada bisa dimaterikan ya biasa. Itu namanya pakai mental ulama. Jadi kita pakai ulama. Ininya tetaplah atalukum alih asro, atalukum alih imam. Bahwa ini tidak perlu jadi uang. Tapi ya berat memang harus dilatih. Nanti kalau pernah kenal Rukin, mereka ada di juga, paham ya? Kenal menayar. Jadi saya kenal Rukin itu orang kok perkara Rukin Abid Goten. Nggak ada potensi jadi uang. Artinya kan tingkat ikhlasnya relatif gampang gitu, paham ya? Paham ya? Jadi nak taman Rukin ikhlas, monggo ganjaran itu. Dijamin enggak ada prospeknya, enggak ada. Nah itu harus begitu, harus dilatih. Kedua ciri utama Nabi itu kita dulu mursalin. Dan surah Yasin. Mursalin itu jelas kita dulu malah talukum. Jadi ciri utama Rasulullah orang yang nggak minta-minta upah, nggak minta-minta kompen. Itu di Quran diulang berulang. Kadang tidak lah talukum alih asro, kadang lah talukum alih imam. Itu ulama harus gitu. Kalau organisasi nggak ada uang tidak jalan. Kita pura-pura seakan-akan butuh. Tapi kita butuh tenang di ulama butuh dong. Jadi kita begini. Nah itu ya termasuk usaha. Itu ya termasuk apa? Pak Menem, jadi makna usaha itu luas sekali. Jadi saya punya contoh banyak. Dulu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar. Itu kalau nanti cerita tentang ini, kalau Nabi Muhammad ini, ternyata ini. Di Quran itu orang-orang baik. Itu yang digunakan amalan billahi wan nahar. Terus sirroh, wah. Itu dulu Sayyidina Ali itu nak praktekno manual. Jadi beliau kalau punya uang 4 dinar, 4 nomor dinar. Jika uang sirot, terus jika noneh naheron, jika noneh alamiatan, jika noneh lailan. Jadi samping manual di sini ada nanti juga. Nah sudah itu manual. Ada yang dikasihkan orang secara jaron. Karena kalau orang alim tidak pernah sedekah secara jaron untuk dikira masjid. Jadi gak gawe sunnah yang baik. Makanya itu sudah kau dipani hikmah. Tapi kalau kue sodako selalu di syuting mata, di syuting wong terus, jangan-jangan dia melari ke dono sirah. Kue nak sodako rinat kok kadang wong kelaparan bumi, jadi orang bumi, itu sih binari sampai 4 kali. Ikut alladhi dan yang dikun amalan bila di mana hari sirong, itu sampai si binari manual. Nah itu yang dibuat dari cerita ini adalah cerita Rasulullah. Itu saya baca itu sampai nangis. Ada orang Yahudi di pinggir pasar Medina. Itu kegiatannya misoi Muhammad. Mungkin tidak. Mungkin terdengar ini Muhammad. Wong kok ngaku nabi. Nabi tenang ya mustahil. Wong itu picek marah. Tenangan jalur-jalur. Dan itu nabi itu kalau pagi itu dua istiqomah itu bawa kurma sendiri. Tidak ada sahabat pun yang tahu. Itu dikasih sama. Dikasihkan. Dia tidak dikasih. Dikasihkan. Terus walhasil ini cerita walhasil suatu saat Rasulullah itu wafat pesan tengah Abu Bakar. Ya Abu Bakar, saya ini punya amal sirri yang nggak ada orang tahu. Satu pun nggak ada orang yang tahu. Tapi karena ada amal wafat, kamu tak kasih tahu. Saya ini punya istiqomah, ngekei makan. Wong ya, jadi bisa ya aku terus dipikir apa? Itu orang aja. Jadi bisa iwak. Tapi Abu Bakar, ini contoh sirri. Tapi Abu Bakar dilakon, dikasih kurma. Terus dia begini. Tanya, kamu siapa? Abu Bakar, ya saya biasa ngasih kurma kamu enggak. Dulu tanahnya Tuhan sudah kayak kamu. Ini cerita. Dulu itu tanahnya sudah kayak kamu. Barang setelah diceritain terus kata Abu Bakar, yang ngasih kamu itu orang yang bernama Muhammad. Yang menurut saya Rasul itu orang yang memuat bisa jadi. Ternyata orang yang sama ini sapi soli terus itu orang yang paling berjasa tiap hari ngasih apa? Mana? Dia itu iman. Itu barokah amal toko. Dan itu Abu Bakar itu. Abu Bakar itu ada seorang janda ketika dia jadi khalifah itu permanen tiap hari apa kira-kira gajinya habis itu diantarkan. Ya dia macam preman, macam awam. Walhasil suatu saat akhirnya si janda ini tahu bahwa itu Abu Bakar terus sungkan ya. Setelah itu Abu Bakar ngutus-ngutusan. Nah, suatu saat si Dina Umar jadi khalifah mau niru Abu Bakar.
Tanya sama dada itu yang ada awam. Menurut kamu khalifah yang ini gimana? Oh, khalifah itu mau pedit, kamu ngurusi rondo, kamu ngurusi kaum nokolom. Kamu tidak nak di pengira. Ya maksudnya padahal ya umat dia mau bisa umat. Ya menguatkan bang mungkin dari ngertos. Iya tapi khalifah dia orang ini ki, maksudnya kelakuannya orang ini ki. Sayyidina Umar pulang, dia bawa gandum dikasih. Bang, khalifah itu juga khalifah saya, dia minta yang kata, dan saya urusan dengan. Iya tapi dia kelakuannya begitu kayak Abu Bakar, sesuai takut. Itu sampai berbulan-bulan berhari-hari Umar itu masa awam yang rumah rodo yang merah itu bukan. Itu ya tidak tahu kan ini contoh. Jadi betapa ulama dulu itu mengemas amal itu mulai cara firman sampai cara nama Allah. Jika pengamal mengenai wong muslim bareng. Enggak apa nyerah yatim piatu mengenai nama pengajian di Pulau Bangka. Kalau wong tiga itu wong akeh ora pati seneng. Ora pati napa? Tapi tentang adat itu ya keliru. Mulai hari itu dibidang. Baik, kalau adat mono kalau lakoni tapi hati mau coba. Kamu punya cara sendiri tentang sedekah yang khasnya ulama, khasnya orang-orang itu. Kalau tidak rusak, agama bisa rusak. Kalau ikut tren semua bisa. Disebut Quran apa wala witabal haqqu ahwa'u lafaz ada di samawati wal ardi wa man. Andai kan kebenaran itu anut seleranya orang banyak, pasti dunia ini rusak. Kalau pernah diskusi ini, rumah teman ini, poso-poso rumah teman. Misalnya gini, ada si A itu terkenal wali, doanya mati. Terus kemudian si A terkenal sangkati, terkenal sini. Ya dia kalau sama tamu sini, sama orang minta doa di sini. Tak pernah ditanya, itu sirinya apa? Ya sirinya walinya Bilal Edan. Nah wali kata tuh naga, jadi wali Edan, wali goblok. Itu begini logikanya gampang. Masyarakat kebanyakan, nah wong terkenal dungane mandi. Itu misalnya tinggal di SPBU di dungane, APG pabrik di dungane, APG di kepentingan materi ini di jalur apa? Kalau si wali ini nuruti, berarti wali ini terjebak masalah materi. Kewalian dia tentang urusan kesalahan amal, sekarang di materi. Lah fatalnya nak orang mandi, boleh ngobrol. Boleh apa? Nah, kalau wali ini wali betul ilah dan irsyadul khalqi ilah ngajak wong ning pangeran, tetap dia tetap sinis. Misalnya, saya ingin saya lebih dulu kalau juga atau kecari tambah lari. Ya dia harus berani ngomong sih. Wah nanti aku pinter jenengan urusan laris no SDG. Pinter kok ngomong sholat, di sebuah di sepuluh. Dia harus berani ngomong sih. Meskipun akhirnya orang ini kecewa karena nggak dituruti di dunia. Tapi dunia itu ono rahmatan lil alamin. Nak pancen iki ono wali-wali sing tetap konsisten hanya membicarakan urusan akhir. Nak nganti wali kita tuh bakat dunia berarti sentek. Dunia ora dipatok. Mergo kabeh katut masalah nopo. Memang sebaiknya jangan dituruti. Kalau berkali-kali itu dibilang Rasulullah nopo. Jadi ya perlu tetap jamak. Gusti Pangestu niku sebuah laris mungkin pulau bedakan di rumah santri zaman dulu betul. Wah ini benar-benar pulau. Jadi cuma pulau bagian bunga itu orang mandi. Nah kalau ada bagus malah mati tahu. Enggak ini biar sampean tahu. Karena orang awam itu lucu. Ini yang pernah kejadian nyata. Saudara-saudara kaya di era Abdul Qadir Jilani itu ya banyak yang suami Abdul Qadir minta doa supaya dagangannya tambah. Abdul Qadir marah-marah. Pulang termasuk habis. Abdul Qadir itu malah mamus, wailang sial tuh. Kalau Jawa jancok. Aku jadi wali perkara ini dunia tak kalah pentol. Lah saya kalau jadi wali malah kewarai caranya seneng dunia. Wong dunia awakku tak tolak pentol malah waliku dunia karo kowe. Utak tem bener mati. Mati. Kan lucu kan, orang jadi wali itu kan karena meninggalkan dunia atau tentang itu. Barang jadi wali, dungane mandi, wong mau jalur itu, mau supaya dunyanya tambah akeh. Terus hubungannya apa? Korelasinya apa? Kan nggak sambung kan? Nah jadi Abdul Qadir, wah aku jadi wali, perkara nggak seneng dulu. Barang jadi wali, gue kondungan, atau gue tambah tuh. Utak tem belum berapa? Anak bil maghrib, wa anta bil maghrib, podo karo aku ning pol kulon, kowe ning pol wetan. Lah aku bocah ngetan. Nah, tapi sampean catat, Syekh Abdul Qadir ini begini itu justru rahmatan lil alamin. Karena kalau masih ada orang soleh kayak Abdul Qadir, Allah menuruno aja pikir-pikir mergo dia ana wong.
soleh. Padahal nak ora azab sing untung ya wong akeh. Paham ya? Jadi pilihannya begitu tetap rahmatal lil alamin. Paham ya? Meskipun ketanya sih, paham ya? Tapi tetap rahmatal. Tapi misalnya kabel-kabel kok katut, ya satu malah pun tambah sugar, tambah beli gede. Ya berarti dia katut. Katut senang dunia, karena dia nganggap dunia itu prospek. Paham ya? Ini memang sulit, tapi terus pulau terang. Saya sebagai ulama tetap. Karena saya ini penting, sangat penting. Lalu kalau sering cerita dengan sini, saya ini berkali-kali melepas yang sedih hati. Biasanya nanti cerita tentang kaya orang sekat. Sekat itu yang 40 semua melaratkan. Wah, itu kalau sekat, yang 40 semua melarat. Jadi kalau ngaji, gue makan begini, saya kangelan, tapi kalau ngomong, kalau nak ngelepas ya, ini berarti hati. Ya, hati ini gue gimana? Ibadah duit itu ngaji, nggak ada tolong pulang apa? Ya, artinya ngaji beribadah, entah. Dan jenengan melarat sabar di sami ganjaran sami ala hati. Jenengan nopo bodoh dari jenengan di pulau sebagai wong alim ini rapati ikhlas, rapati untuk duit ora prospek. Tapi pulau sabar di sabar wong alim dimulai ini ya. Sabar jenengan di tafsir melarat ini sami ala hati. Dikaji mengatur berno ekster. Karena kalau saya nuruti seleranya orang haji saja, itu tidak rahmatan lil alamin. Apalagi dalam musim-musim berlebihan itu haji, masya Allah, oleh sahabat ujian bilang, semua yang haji sama orang bareng, matang pulau sama menurut kafir berkelar nopo, orang kelar nopo. Dia kalau nak jalan dia biasa mau tenang. Mau nabi ini bersaing munajat, jadi nabi Dawo apa sih mabrur, selalu jalan bilang haji ini mabrur walau sesuatu. Tapi nabi Dawo mangkola dari Allah tidak kolal. Cuma hadis ini tentang Bali BRI ya tentang Bali BRI namun al-Qadir Mabrur kita lalu jauh-jauh hilang. Tapi tak jamin Nabi dijawab mangkola la ilaha illallah. Tapi kita tentang memiliki kafe di kola la ilaha kita kola berkesun. Wah, coba. Tapi sing muni cocok kiri kabeh wae, utawa? Sing muni cocok sing mboten apa? Cocok. Ya tapi gini kok wow, timbang nuruti selerane tiyang sitok, nggih. Nggih, timbang nuruti selerane tiyang sitok atau nuruti selerane tiyang napa? Disebut walawit tabal haqqu ahwa'hum. Napa? Walawit tabal haqqu ahwa'hum la fasadatis samawati wal ardu wa man Kalau terus lagi, wal yatalat tof wala yusiron nabikum wala yusironna wal yatalat tof wala yusiron nabikum ahada. Innahum iyadaru alikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan abad. Wa kadzalika lan iku mengkono-mengkono kabeh kama ba'atnahum kaya oleh ngutus ingsun ing wong akeh. Aktarna. Ngetokno ingsun. Atlakna tegese ngetokno ingsun alihi mengatasi wong akeh. Kaumahum ing kaume ashabal kahfi. Wal mukminina lan pira-pira wong mukmin. Mereka tak ketokno liya'lamu supaya ngerti sapa wong akeh. Ai kaumhum tegese ngerti sapa kaume wong akeh. Ana wa dawuh sak temene janjine Allah taala bil siklan anane tangi sangka kubur. Iku hakun iku janji sing hak. Fitori di andal kodiro kelawan jalan tak temene zat sing mampu. Zat sing kuwasa ala ina matihim ing atase nurokno ashabal kahfi. Diturono almuddata ing mangsa atau wilata ingkang adoh. Wa ibqaihim lan kuwasa netepno ashabul kahfi ala alihim ing atase keadaane ashabul kahfi. Bila godain kelawan tanpa pakanan iku qadirun udat sing kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripno wong-wong sing mati. Wa ana sa'atalan satemene kiamat ulare barana kemaman mujud sakka tegese ana kemaman mujud dia ing dalam kiamat. Idyatana zauna nalikane padha pertentangan sapa kabeh. Utawi dawuh itu makmulun dadi makmul li akarna kedhe dawuh akar. Ya tanah zauna tegese padha bentrok sapa mukminun lan kafirun, ayil mukminun tegese pira-pira mukmin wal kufar lan pira-pira wong kafir. Benahum antarane ashabul kahfi utawa benahum antarane mukminin lan kafir.
amrohum ing perkarane ashabul kahfi. Manane amrul fityati tegese urusan can nom-nom gini wa ashabul kahfi fil bina ing dalem bangun haulahum ana ing sekelilinge ashabul kahfi. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufarin kufaru tegese pira-pira wong kafir. Ubnu alaihim bunyana. Ubnu gawe sira kabeh alaihim ing atase ashabul kahfi haulahum tegese sekelilinge ashabul kahfi. Bunyanan ing bangunan. Yasturuhum kang iso nutupi apa bunyan hum ing ashabul kahfi. Rabbuhum a'lamu bihim. Rabbuhum te pangerane wong akeh utawa pangerane kabeh ku alamu zat sing pirsa utawa sing pirsa bihim lan masalah ashabul kahfi. Kala ngucap sapa alladzina wong akeh golab kang menang sapa alladzina ala amrihim ing atase perkarane ashabul kahfi. Amril fityati tegese perkarane ashabul kahfi wa hum iku al-mukminuna pira-pira mukmin. Lanat takidan na alaihi masjidah. Yaktine bakal ngalap ingsun alaihi ngatasi ashabul kahfi maknane kala hum tegese ngisi kelilingi ashabul kahfi ta'alat masjidah ing masjid. Yusola kang kenek dinggo salat apa ing dalam masjid. Waktu ilalan den lampahi apa dari kamu kono-kono binaul masjid ala babil kahfi ing ngatasi ngarepe guru. Ala babil kahfi ing ngatasi ngarepe napa? Saya kuruna bakal padha ngucap sapa wong akeh ilmu tanazihuna tegese wong sing pertentangan kabeh di adatil kityati. Ing dalem jumlahe ashabul kahfi. Di zamanin Nabi ing dalem zamane Kanjeng Nabi. Ayaqulu tegese ngucap sapa dulu sebagian wong akeh. Mulai ngucap nih. Rumute ashabul kahfi salah satu iku telu. Rabihum te kang kaping papate ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Ini disebut kitmir. Waya kulo nang padha ngucap sapa sebagian, badun sebagiane wong akeh. Khamsatun. Utawi jumlahe asu iku 5. Sadijung kang utahe ngaping 6 ashabul kahfi ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Wal qaulani utahe pendapat loro li nasoro nasrona, kedue nasroni nasron. Mereka komentar nak jumlahe ashabul kahfi iku 3, sebagian darani 5. Rajman mau kelawan nebak-nebak bilhoi biklan barang sing ora ketok. Manane donan tegese nebak-nebak to nyangka bilhoi berarti dalam barang sing ora ketok, ora transparan anhum saking wong akeh. Wa ta iki rajul bali lal qauleni wa wa ta arrafmu bilhoi bi. Mau nebak-nebak tok iku rajul bali lal qauleni maring pendapat loro ma'an kalian. Wa nasbu tinatapi rasmanu ala maf'ulillah ngatasi maf'ulah. Eli goni him tegese krana nyangkane wong akeh dari kaya mengkono 5 lan 3 lan 5. Waya kulo lan padha ngucap sapa al mukminun ail mukminun ngucap sab'atun utai jumlah ashabul kahfi ku 7. Wa taminhum ta kampeng 8 niku kalbu masuni ashabul kahfi. Al jumlah tu te jumlah nang mutadai sing mutada wa khabari lan khabari mutada sifat sab'al dari sifate lapat kan. Dijadati wawi lan tambahe wawi. Wakila lan didawono utawi sifat utak kidun taukin. Wadilalatun nanujukno ala lusuki sifate ngatasi tetepe sifat utawa netepe sifat utawa pertemuane sifat bil mausufi lan mausuf. Wa wasful awalaini utawi nyifati barang loro, rupa-rupane salah satu lan khamsatun. Nggih, disifati bil rasmi kan tebak-tebakan. Duna salisi ora kok sing ketiga, rupa-rupane sab'atu wa taminuhum kalbuhum. Iku dalilun ku dalil ala annahu ing atase sak temene kaul salih, iku marbion iku kaul sing diridani, wasofikon lan kaul sing soheh. Kul ngucapa sira Muhammad Rabbi a'lamu bi iddatihi. Rabbi te pengiran ingsun a'lamu bidat sing luwih pirsa bi iddatihim kelawan jumlahe ashabul kahfi. Ma ya'lamuhum ora mirsani hum ing ashabul kahfi sapa ila qalilun kecuali sithik. Dadi ngaten iki, ora ana sing roh jumlahe ashabul kahfi kecuali wong sithik. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas Ana minal qalil jadi napa? Ini sangi beda ini. Ana uta ingsun nal qalil setengah saking wong sing sithik sing roh niku maksud. Anda di ulama sing beda. Sing roh mung sithik lah ya aku termasuk wong sithik sing roh iku. Orang ulama ora pede ora pati ulama. Ulama iku napa? Pede. Itu perjalanan ulama ora pede liyane malah buyute napa? Kan bener Ibnu Abbas. Sing roh mung wong sithik. Dari Ibnu Abbas, saya aku termasuk wong apa? Sing sithik sing roh. Terus wa dzikruhum wa zakarolan nyebut sapa Ibnu Abbas oleh nyebut ngene hum te jumlah ashabul kahfi ku sab'atun wa ana itu. Para mari mongko aja berdebat sira tu jadi tegese berdebat sira fi dalam masalah ashabul kahfi.
Dan iki ilamiroan kecuali mau debat gohiran ngomong gohirit kok. Dimaklan perkara anjala kang tumurun apa male kae ngatasi sira. Wala tafsilan aja jaluk fatwa sira fi ing dalem masalah ashabul kahfi. Tatlub tegese golek sira al-fatya atau al-qutya ing fatwa minhum saking ahli kitab. Min ahli kitab itu sing ahli kitab ay Yahudi tegese Yahudi. Ki aja jaluk takok ahadan ing wong suci, ahadan ing wong suci. Mun iki kula terangno. Mun ati pikir krungu boten apa-apa barang ra wajib. Nggih tenang wae. Kula terangno nggih kula terusaken. Dados masalah ashabul kahfi niku terkait kalian dalailun nubuwah. Kula baleni malih. Jadi barang-barang sing wis kliwat, kados ceritane Sayyidah Maryam, ceritane Nabi Isa, ashabul kahfi, termasuk cerita tentang Nabi Dzulqur. Itu ceritanya semua itu zaman itu settingnya itu setting dalailun nubuwah. Karena barang sing wis kliwat iku ora iso disetting ulang. Jadi kalau cerita detail itu harus tahu dan itu yang tahu hanya para nabi. Jadi sebenarnya Quran ini tidak mau cerita Ashabul Kahfi itu boten. Tapi karena Rasulullah itu ditanya tentang Ashabul Kahfi dan ahli kitab menjadikan itu termasuk dalailin nubuwah. Anak Muhammad itu nabi tenan ya roh napa cerita. Terus akhirnya Allah nyeritani Kanjeng Nabi tentang Ashabul. Sehingga cara ahli usul fikih tidak ada jaminan kalau cerita orang-orang soleh dulu itu menjadi syariat yang syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham gini rungokno tenan iki. Jadi sampean ndak bisa misalnya berdalih wong aku saiki ngadepi zaman ra kuat, aku tak uzlah niru Ashabul itu ndak bisa. Sampean dhulik ning guwa bariku nggawa asu. Paham ya? Supaya persis ngajak wong ki itu. Wis ada tenan mati tenan. Malah mirip kaya asune malah repot. Malah ra karu-karuan. Karena tidak ada jaminan cerita-cerita itu menjadi syariatnya kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini geleng-geleng. Karena syariatnya Nabi wong alim haram uzlah lan wajib mulang. Paham ya wajib napa? Mulang. Karena Nabi Muhammad niku donga niku dawuh Kanjeng Nabi, aku mulang ngene iki mergo dawuhe Nabi Ibrahim. Ana min da'awati Ibrahim. Aku pinter mulang ngene iki iku mergo barokahe dongane Nabi sinten? Ini ku Nabi Ibrahim donga, Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakki. Ya Allah, anak turunku kudu wonten tiyang sing dadi rasul. Ciri utama rasul napa? Yatlu alaihim. Alaihim ana wong akeh sing gelem macakno pada orang banyak, macakno ayatika ing ayat-ayat jeneng. Jadi nak ngono dadi wong pinter, dadi kiai haram uzlah. Krana mulange berdoain. Mulange berdoa napa? Mergo yatlu alaihim ayat wa yu'allimuhumul kitab. Sebab itu cerita Ashabul Kahfi masalah gelik teng gua itu tidak jadi syariat. Itu cerita masa lalu karena syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong alim wajib mulang. Bahkan wong alim sira gelem mulang niku dawuh Kanjeng Nabi man suila ilman mangka tama ilman uljima bil jamim minan wong sing ditakoki ilmu kok disimpen niku sok ben dikalungi napa neraka. Paham iki kula baleni malih. Dados cerita-cerita tenggene orang-orang soleh dulu itu sudah ada jaminan kalau syariatnya ini masih berjalan dan jadi syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kula aturaken. Karena asal mula cerita itu untuk tidak diteladani persisnya. Asal mulanya cerita Ashabul Kahfi tiang Yahudi Nasrani tangklet Nabi Muhammad. Cerita tentang Ashabul Kahfi. Dan roh orang itu digo dalailun nubuwah. Bukan berarti semua perilakunya Ashabul Kahfi oleh mbok tiru karena kadang syariatnya Nabi beda. Di mana syariatnya Nabi wong alim wajib mulang. Bahkan yang tidak mulang diancam uljima bil jamim minan. Jadi wong alim akhirnya wajib mulang ora oleh uzlah. Cuma pas mulang tok, dhewean iku kudu sering uzlah. Mulang tok mlepuk, suwan tambah mlepuk. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya kula nak maca teng tafsir ageng. Nabi Ibrahim dawuh wala taziru waziratu wisra ukhra. Wa alaysa lil insani illa masa ini wis teng surat Najm. Amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa alla taziru waziratu
wisra ukhra wa alaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Syariat Nabi Ibrahim itu termasuk Allah taziru waziratu wisra ukhra. Wong liya ora iso nanggung dosane wong liya. Itu kita masih sama. Wala taziru waziratu wisra ukhra. Terus wa alaysa lil insani illa ma sa'a, bahwa manusia itu hanya sanggup ngamali dhewe. Ya sanggup ngamali dhewe. Dan itu kemudian jadi firqah, jadi hujjah. Firqah tertentu itu nganggep dongane mayit ora ana gunane. Mergo mayit mau sanggup ngamali. Itu pemaknaan yang sepihak. Dulu Rasulullah zaman Sugeng ngendikan atyabu katsir rajul waladu. Kerja seorang bapak terbaik adalah hasil duwe anak. Kemudian nek wis hasil duwe anak, investasi anak terbaik adalah setelah mati awaladin sholihin yad'u. Paham ya? Jadi nak anak ada mati ingkoto amaluhu ila min salatin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi awaladin sholihin. Sehingga pemaknaan ala dulu itu sudah hilang karena kita yakin dongani mayit itu ana gunane. Mulane tiyang sing terlalu engkar kalian dongani mayit itu keliru. Kelirune ngeten, mungkin nak sampean anti tahlil, itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari dongakno mayit ra ana gunane, itu ngingkari ijma. Ngingkari napa? Kula baleni malih. Nak wong engkar mitung dinani matang puluh dinani itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane wong ning mayit iku ngingkari ijma. Mulane zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ana mayit tetep disolati. Disolati wisine apa? Ndongakno mayit. Nak ndongakno mayit ora ana gunane berarti salat jenazah ya ora ana gunane. Paham ya kula pateni malih. Nak ngingkari matang puluh dinari 100 dina iku urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane mayit itu omong kosong. Mergo salat jenazah iki isine ndongakno mayit. Allahumma fir lahu wa afihi. Nah, kowe ngingkari manfaate dongane mayit berarti kowe ngingkari sunnahe salat napa? Mayit, salat jenazah, salat ning. Nah, ini pentingnya syariat. Kalau syariat dulu enggak ada, zaman Nabi Ibrahim itu enggak ada. Zaman Nabi Musa bukan ada. Bahkan orang kalau salah zaman Nabi Musa itu tobatnya dibunuh. Fatubu ila bari'ikum tobatnya difaktulu anfusakum. Sehingga wong sing salah-salah tobatnya napa membunuh dirinya napa sendiri antar mereka membunuh. Syariatnya Nabi Muhammad enggak. Nah, ini yang sering salah kaprah. Jadi kalau ada cerita Ashabul Kahfi atau Dzulqarnain atau orang-orang soleh sebelum kita, itu tidak ada jaminan bahwa untuk perilakunya kita boleh niru persis. Karena kadang syariatnya sudah mansukhoh, sudah dina. Bang, apalagi awal cerita Ashabul Kahfi itu tidak tentang perilakunya, tentang dalailun nubuwah. Hingga sampean saiki ra iso. Ada dunia saiki rusak maksiat ning ndi-ndi, golek kanca pitu, golek asu, jogo ning ndi. Wah, ora iso. Paling sedina ora kelar mangan mulai. Paham ya? Jadi enggak bisa sampean terus ijtihad begitu itu enggak bisa. Mulane pentingnya ngaji fikih. Jadi syariat itu ada yang terus, ada yang sudah mansukhoh. Atau syariat Nabi Musa yang kita ada ikut saja kan banyak. Itu tadi misalnya tobat. Tobat zaman Nabi Musa itu yang pernah nyembah anak sapi, itu fakturu yang sapi. Syariat Nabi Riyen nak ono kelambi najis, sing najis dipotong. Wah itu ngeri. Nah wis melarat labine loro, potong-potong malah. Bang, ini penting kula aturaken karena kadang wong salah kaprah dalil nganggo nabi, asal niru itu nabi, padahal pas syariat kita sudah ada begitu. Syariat kita jelas-jelas Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Alaihim ning atase wong akeh berarti wajib mulang ning wong akeh. Pokoke kudu ana sing diulang. Jadi wong sing duwe ilmu walau harfan, cara Nabi baliwani walau ayat senajan to ayat tetep kudu ana sing mbok ulang. Nggih, tetep kudu ana sing mbok ulang. Jadi intine ra oleh uzlah. Umpama terpaksa uzlah kaya contoh kula wau, disar wasiat. Jadi misalnya sampean kepengin bela kaum fakir miskin ini kasus wau kula taraken misalnya ngelepas haji, yo sing haji mbok lem atau hikmah bro la salahu jaza hilal. Tapi wong melarat-marat sing teko yo kudu mbok lem pisan. Mangko la ilaha illallah dakhalal. Sehingga hadis yang dipopulerkan BRI mbok tandingi hadis sing populer kiya. Mane kula rusakake. Bejane nasib hadis al-hasim mabrur la salahu jaza napa? Hilal jannah. Sementara hadis mangko la ilaha illallah gak ono sing mah. Gak ono sing masak, gak ono sing napa?
Matang. Nah, misalnya terano sing matang, ya inilah rata udah dari takut balawah minami. Tapi alhamdulillah, teng desa kula nganti sane sing lepas haji kita tetep kula. Suwe-suwe sing haji jangan-jangan ya bener. Ya jangan-jangan timbang sampean haji sangu sombong atau tak sangoni mau berarti ini sampean haru. Niku karo dene Islam Buswarga krana haji rugi. Tapi nek berarti Buswarga kula dalem ya. Lah bapakku ya ora kaji. Dibule sing Pak kaji ya kaji anyaran. Sugihane bapak urung kaji. Akhire malah tawajen ngono apik ngene. Anut ulama, anut karep dhewe. Lho nggih to, sebetulnya kalau yang haji saja masuk surga, ya ora kok Pak kaji tok ya rugi. Karena mesti dimbah urung buyute apa meneh. Wong usum kaji itu akhir-akhir niki. Nanti ana waiting list nganti 10 napa? Wong riyen narukan niku buyut kula. Niku pertama wong haji cek numpak kapal. Cek nak berangkat terjep mulai setahun. Mulane buyut-buyut kula ngalim-ngalim ajene ra niat ngaji. Ngaji setahun daripada ngenteni suwi terus do ngaji pisan. Lah wonten sing muksor. Dadi pas tok kono haji wis bar. Kula di buyut niku pas tok kono haji wis bar. Akhire teman-teman yang Mekah ya kasil ngalim. Jadi mulai ya gawa kitab ya mulai jadi napa Kak? Ya cerita. Sesuatu mau dhisik kok haji wis bar atau orang ngalim. Jadi gara-gara nang kono haji wis bar kan nak mulai rugi. Dadi ngenteni. Paham ya? Jadi ning dinggon nak jenenge ulama rahmatal lil alamin. Justru dengan kita menjelaskan begini, Pak Kaji inilah ya untung. Karena babahnya yang tidak haji dan kalau memang karena tidak mampu atau sanggup la ilaha illallah kita halal. Nah, ini saya mohon teman-teman teng mriki ilmu itu harus diutarakan. Jangan karena yang ngundang wong haji, kowe dewa-dewakno. Iya, lem sithik lah tak kadare sing nyangoni Pak. Tapi tak kadare wae. Lah kok misalnya kecewa sangune dikurangi atau ora situ ya ora masalah. Tapi yang penting kamu itu menuntun umat pada jalan yang benar. Bahwa al-hajjul mabrur laisa lahu jazana ya dawuh Nabi, mangkola la ilaha illallah ge dawuh. Masa pepe dawuh Nabi ki prospek persis tok mbok simpen perkara napa? Ora napa? Ora prospek umat tak apa. Malah hisab tok malah napa? Dikula baleni malah. Cerita Nabi Yusuf, Zulkarnain maupun cerita sinten Ashabul Kahfi itu tidak semuanya bisa syariat kita karena kadang-kadang syariatnya itu mansuh dina seperti wa alaisa lil insani ila masa ada manusia kecuali yang dilakukan dia. Kalau sampean berpendapat nak ngono dongane anak ra ono gunane, dongane kiai ra ono gunane, iku ngingkari ijma mergo Rasulullah nglakoni salat jenazah. Padahal isine salat jenazah dongakno. Apalagi di Quran termasuk orang baik adalah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orang-orang baik adalah yang mau berdoa, ya Allah ampuni kami dan saudara-saudara kami yang telah mendahului kita. Lah soal kaifiyah itu sampean oleh bantah-bantahan nganti mati nganti kiamat sampean cocokan oleh. Ka ono 40 dina, ka ono 7 dina. Ya sok ben takokno pangeran bener iki. Paham ya? Kudu wani tenan sampean sowan pangeran aja kok mentang-mentang kowe biasa untuk order mimpin tahlil terus yakin bener aku. Lah sing sitok arat-aratan kudangan yakin bener Dik. Sama yakin tenan kok Sidina Ali wis men. Mulane kula wong alim idola Sidina Ali mergo mlebuke nekat ngendikan. Dene ku cek dedam kasus Mbak Muawiyah. Ku cek apa? Mane dekne cerita ngene. Aku wong pertama sing sowan pangeran sungkep. Sing tak takokno mung sitok. Perkara aku Mbak Muawiyah sing bener sapa iki. Mergo dekne usik ra lego. Yo ora ngarai iso mutus. Dadi kena panjen wani tilap masalah tahlil. Nggih, aja kok polemik-polemikan kondo matem dhewe. Kowe tak hajat, ya Allah, saya tetap sebelum masuk surga mau konfirmasi terkini. Pakai wani tenang. Ya berarti kowe yakin tenan mbek pendapat ora plepak-plepok ning jamaah dhewe tapi kok tak takoki pangeran. Apa alasane meriang? Itu memang harus begitu. Makanya saya kalau ngaji berkali-kali ngomong, saya ini bertanggung jawab di depan Tuhan. Ya, tapi sing wani kula sing wani urusan ndongakno aja. Soal kefiah itu sampean iso debat dhewe. Nek sampean yakin tenan, iku gawa nganti sowan. Modho nek sampean yakin untuk berkah untuk mau untuk salam templek, terus ra perlu dibalekno, kaya ora ana fokus. Dikakno yo halal jenenge dikakno yo halal piye meneh.
Nah sampean yakin di pendapat iku, kok nggo sowan pangeran. Mbok critakno kronologi ini. Gusti, ada yatim kere terlantar meler, terus nganakno kundangan. Kulo dikeki berkat kata, kulo pangan dan kulo yakin halal muga mun dikekno. Bener apa boten ki nak wani ngomong ngono. Paham ya? Nak wani ngomong ngono, ya hebat berarti. Paham ya? Jadi ukuran ya dados ukuran pendapat niku ditampi pangeran boten niku dawuhe sing aran hikam. Kowe nek ndek pendapat itu timbang-timbang. Jika Anda yakin bisa sowan niku ning pangeran, maka pendapat itu berarti benar. Tapi jika Anda sendiri tidak yakin kena bogo sowan ning pangeran, berarti pendapat itu salah. Oke wanita. Berapa? Iku dari Sayyidina Ali. Ana awaluman. Aku pertama wong sing yatsu benaya kali Rahman. Sing sungkem ning ngarepe napa? Pangeran. Lil khusumah krono tukaran. Napa? Jadi Sayyidina Ali cek kepengin konver. Dan itu nyata. Mulane ketika Kanjeng Nabi termasuk adile pangeran, itu sampeyan hatta yutasalul qarna alal jannah. Nanti wedhus sing sungguhan, wedhus duwe sungu, tau durung kok wedhus brujul sing gak duwe, itu tetap dihisab. Meskipun nanti akhirnya semua hewan kuntu itu roba kan jadi lekuni napa turun. Tapi tetap kisahnya diselesaikan dulu. Jadi wedhus sing berangga tau durung kok wedhus sing brujul, pemene tau demeni bojone Pak. Niku tetap napa? Tetap napa dihi? Niku hadis sahih. Hatta yutasalul qarna halal itu tetap bisa. Jadi kasus kula dan sofa dulu kan tetap bisa. Hae guru, hae murid akhir itu bisa. Totalan kabeh. Karena pangeran tetap mengaplikasikan, mengekspresikan keadilannya pengen. Sayyidina Ali tetap kepengen takok terkini ku piye. Cuman nemani ta ora kok. Bener di Sabtu Jumat poso. Ayo teman. Oh, coba pepe negara nuruti terus ngrasa men. Murai itu sebut total. Kenapa? Bahwa semua keputusan hukum itu sampean tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu. Mentang-mentang diterima publik terus ngerasa bener deh. Tidak bisa, tetap ning Quran bolak-balik dibaleni. Sampeyan inawaya kum benahum bima hum fihi salihun. Sampeyan pangeran sing ngukumi apa yang kalian perselisih. Nah itu bar kabeh terus payunabi hukum bima kuntum tamalun. Sang Allah dhewe sing nanti mutus. Eno diputusno misale Rukin Mustafa, salah ya ke Rukin. Iku terus kaapiane Rukin dikekno Mustafa, keeleane Mustafa dikekno Rukin ora kuwapo. Jebule Mustafa ora ndek kaapian. Nggak mau curut ya. Makanya di Quran itu ada ayat hadzani khusmani ikhtasamu fi rabbih. Jadi Sayyidina Ali itu punya masalah besar dua. Beliau tahu tukaran kalian paman-paman di zaman kafir. Tahu Islam di tukaran bersinten wah. Iya, dari Sayyidina Ali, ana awwalu man yasudena yati Rahman. Aku pertama wong sing sungkem ning ngarepe pangeran milik kusuma. Nyelesekno kon. Jadi kula sing ben diadepno pangeran. Tapi kalau lebih senang mawon karena kalau terus ngasih sore wau saya itu kalau asal sing bisa Allah diambak ya baik-baik. Kalau niru cerita tentang Ihya nih, jangan orang bisa ya Rasulullah nanti yang hisab itu siapa? Allah. Allah sendiri apa ngutus malaikatnya? Allah sendiri. Wah kalau gitu bagus dong, nggak apa-apa mulai semeneng. Dari Kanjeng Nabi. Kenapa Pak senang? Selama ini kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Makanya dia nanti juga baik-baik saja. Ternyata Rasulullah mujidah. Aflah orang itu bejo. Caranya seneng pangeran ekstrim. Jadi dia aja saja. Berarti kandangnya bisa pangeran. Makanya di sini aja saja. Ini nyaman. Nah yang dunia kan pengadilan itu dimanipulasi. Suara rakyat itu dimanipulasi. Tapi nak ngarep ini kan. Lah masalah undangan bingung. Nah, sampai yang terlalu yakin punya nih cahaya tembok pangan rapopo. Alasannya hukum adat. BNS DKI. Saya yakin sampai rawani soal pangeran. Apalagi kalau sampean di rumah punya tabungan 2 juta, di beras sak pintal, doyan duit 10. Sampean yakin dia mau? Saya yakin siap tuh malaikat mungkar. Yakin-yakinnya. Semua niku mesti ngaruh. Begitu juga ngoten, gara-gara diorder wong haji, sampean muji haji berlebihan. Sing teko ngrungokno ngiler ka.
Masya Allah, ora kelar kaji cah, bejane wong iku Gusti nasib kula kok sial ngeten. Sampai nanti hisab. Karena bikin kecemasan, Pak. Bikin kecemasan publik, Pak. Bikin kecemasan apa? Pak. Menteror kaum apa? No, menteror. Lho boten ini sampean kiai ini biasa pidato rasa tersinggung iki kulo hakolo kana muron iki. Nah, namanya menteror kaum napa? Sampean kiai tenan, lanang tenan, wong alim tenan. Dia tidak standar. Alhamdulillah Pak Niki kerso haji. Haji itu luar biasa, duit 30 juta demi kangge. Itu ngono dadi haji mah. Nggih jenengan atuh ngono dadi pikir sing mabrur. Yaitu pikir yang tidak ngel. Paham ya? Di hajine yo mabrur, pikire ngene apa? Lalu sebenarnya ketemu teng suar. Itu dulu Rasulullah itu begitu. Rasulullah itu kalau ngendikan itu fair. Ada sahabat yang kuat perang dengan sarananya ya dipuji. Tapi sahabat yang tidak kuat perang karena sarananya tidak punya. Itu ya langsung dihukumi. Ghairu ulid dorori. Yang tidak perang karena ada madharat, ada udzur, tidak apa. Itu langsung disusuli. La yastawil qa'iduna minal mu'minina. Itu sebelum itu ayatnya enggak ada ghairu ulid dorori. Langsung wal mujahidina fi sabilillah. Tapi terus langsung Abdul bin Maktum ngajeng, ya Rasulullah, kita ini tidak mampu perang, tapi bukan berarti tidak mampu, tidak mau. Karena kita ini picek, buta. Malaikat Jibril terkok. Ditambahi ayat la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulid. Makanya saya pede dengan pendapat saya. Rasulullah nanti untuk wahyu niku tanpa lafaz ghairu ulid dorori. Wong-wong jihad itu luar biasa. Akhirnya ngomong tereso jihad kasus Abdul bin Maktum karena dia buta, melarat, buta. Wis repot iki napa? Melarat. Yo awake reso berjuang, dunyane reso. Anak buta sugih kan dene ra melok jihad, dunyane melok napa? Iya, kaya kanca kula nak crita, kula melarat nak turu bar subuh dari nganggur. Terus nak wong sugih turu bar subuh gak nganggur mergo tokone buka. Paham ya? Lah itu langsung betapa seriusnya masalah ini langsung Jibril turun digawe Allah. Wahyu turun ditambahi wuru ulid. Jadi orang-orang yang tidak jihad, padahal tidak ada masalah udur, maka kena hukum gini-gini. Sama, orang haji itu wajib. Ya, tapi bagi mereka yang kena udur miskin, tetap kata ulama darah ini buatan. Tapi ya berat jadi ulama. Tentu pidato gitu tidak populer, sangat-sangat tidak nopo. Musara kula payu kula teng desa kula tok. Macam ora tau gelem teng desa liya. Ya, tapi jejak Pak aja, tapi kalau biasanya 5 menit. Ya. Tapi alhamdulillah, rata-rata sing kaji malah baca ini wis suwan kula. Tangan-tangan harus jenengan. Mau mlebu swarga syarat kaji, itu lho bapak ora mlebu. Perkara niki derek napa? Ya alhamdulillah wong Indonesia rata-rata bayar kaji sehingga teori saya masih diterima. Paham ya, kalau baleni wong masalah nasa maksud, mungkin wonten sing dereng-dereng. Dados hukum teng Ashabul Kahfi wong oleh minggat ketika ada masalah. Niku ra mesti berjalan sampai sekarang karena syariat kita adalah wong ngalim kudu wajib mutlak. Jika saya kira iso mentang-mentang dunia akeh maksiat, mimpi ana katokan cekak blodor, mimpi ana maksiat terus ngajak kanca itu golek ya aku. Paham terus moroku. Wah, iso jare niru sinten Ashabul mboten sak. Karena syariat kita adalah wong ngalim wajib mulang. Balighu ani walau napa? Itu disebut termasuk akidah Islam adalah bahwa syariatnya Nabi itu menantang syariat Nabi sebelumnya. Kecuali masalah akidah. Oke, kalau sudah beberapa contoh ya, bersama tambah yakin. Tobatnya kaum Nabi Musa saling membunuh ketika bernyembah anak pedet. Patuhu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Sementara tobat kita orang perlu saling bunuh. Nabi Ibrahim najisnya digunting, Nabi Musa juga digunting. Kita cukup diunggah. Jadi banyak sekali syariat-syariat yang terus beda kita dengan nabi-nabi dulu. Sholat dengan cara begini juga hanya syariat kita. Makanya Nabi sering bangga, itu khamsan lam yu'tahun nabiyyun qabli. Saya ini diberi 5, yang Nabi sebelum saya tidak dikasih itu. Jadi banyak sekali keistimewaan tenggene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga masalah-masalah koyo amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa Allah taziru waziratu wisra ukhra wa alaysa lil insani illa ma sa. Terus kemudian sampean bentang-bentang, jarene Nabi Ibrahim wong mau sanggup ngamali dhewe.
Itu tidak bisa begitu. Syariat Nabi Muhammad yang bil ahadits as-sahihah al-wahidah iku netepno ana syafaat. Berarti ana wong sing amale ra cukup tapi mlebu swarga bisa syafaati Rasulullah. Berarti kan ada unsur orang lain yang mensyafaati di. Begitu juga syariat Nabi nek ana mayit disolati, jenenge salat jenazah. Berarti mayit juga butuh doanya orang hidup. Berarti doanya orang lain. Apalagi Nabi secara sorry ngendikan idza matabnu adam in qata amaluhu ila min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awalatin sholihin. Bahwa kita boleh polemik masalah hitung dino 100 dino itu polemik kaifiahnya. Tapi kalau sampai polemik donga ora manfaat. Sampean mukhalifun lil ijma'. Eleng-eleng itu menentang napa? Kalau ngingkari manfaat itu eleng-eleng. Karena ndongakno mayit iku sabitun bil Quran wa sabitun bis sunnah. Di Qur'ane nggih wa walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil. Nah, hadisnya karuan Rasulullah itu berkali-kali mimpin sholat jenazah. Padahal intinya sholat jenazah mendoakan. Paham gitu? Terus pun-buatan rancu, sampai pun-buatan rancu. Ini pentingnya ngaji. Jadi kalau masalah syariat Nabi Ibrahim alaihi lawat umpomo maknane kayak kata mereka, itu tetap orang ngaji untuk syariat Kanjeng. Apalagi enggak ada jaminan kalau maknanya kayak yang mereka tafsir. Ya misalnya manusia itu mau sanggup ngamali dhewe. Tentu anak kita ini ya bagian dari ngamal kita. Karena dia cara lahir sababul wujudil walad iki bisa babil mergo sebabe anak iku ana napa? Lane Nabi nate dawuh wa inna atyabaka birrajuli waladuhu. Dan sesungguhnya terbaik dari kerjanya seorang bapak adalah anak kecil duwe nggih to nggih. Tak wali-waline si Abdul Qadir, tak wali-waline Imam Ghazali, tak wali-waline Imam Nawawi, umpama ora ana anak iku agama ora nganti saiki. Lan kula nabi anak kula niku hormat, kula jenengan mati. Sing terus naku mau tetap anak kita. Anak kita terus nomornya sampai anak-anaknya kita. Itu disebut yarisuni wa yarisumin ali napa? Ya. Jadi ora iso wong anggap anak itu bagian dari terpisah dari kita, maksudnya enggak iso. Paham ya? Jadi sampean mulane sing yakin nak anak itu bagian dari kita. Sebab itu wonten dia akilah nek ngene begini. Nak anak mata ini sibul khotok, iku keluargane kena denda semua. Karena anak tidak terpisahkan dengan apa? Orang. Tapi ngeten teori-teori detail ngeten iki pancen butuh ngaji ke atas. Wong saiki salah kaprah. Mumpung koyo syariat Nabi Ibrahim mboten mesti kadang syariat yang tertentu itu statusnya mansuh. Statusnya apa? Mansuh. Paham ya, terus ini masalah-masalah detail fikih tapi perlu kula aturaken ben boten salah paham. Nggih, ben boten apa? Salah paham. Jadi kalau baleni nggih, nak manfaate donga lil mayyit iku bil ijma'. Paham napa? Yang jelas-jelas nang nggone salat jenazah gitu. Ini Allahumma ighfir lahu wa afihi wa qu sampai pangeran dirayu dipek menangi dhewe itu ana mayit tak dipek menangi dhewe Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani nak apik tambahi Gusti tapi nak elek sepuro dipek menangi apa mestine ora dipek menangi dhewe nak apik ya wales sak kadare nak elek ya wales sak kadare kan ora iku dipek menangi dhewe nak apik kon lipatno nak elek kan iya dipek menangi dhewe tapi wong kadung njaluk menisan. Ya tapi dipek napa? Mun kula terusaken. Wala tastafti fihim minhum ahada. Wala taqulanna lan wa ta'ala lan takoh ing nabi sapa ahli Makkah sapa penduduk Mekah an khabari ahli kahfi saking critane ahli kahfi. Pakola moko dawuh sapa nabi. Ketika nabi ditanya, "Mas critane ashabul kahfi piye?" Jawab nabi, "Ukhbirukum bihi wa biru bakal nyritano ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan khabari ahli kahfi wa ing dalam sesuk. Walam yakul lan ora dawuh sapa nabi insyaallah dawuh insyaallah. Ketika nabi ra dawuh insyaallah kana jalan mongko tumurun apa dawuh wala taqulan li syai'in inni fa'ilun dzalika qatan illa ayyashaallah. Wala taqulan lan aja ngucap temen sira kabeh li syai'in maring perkara. Li adbi syai'in tegese krana are perkara. Kowe do ngucap ngene ini sak temene ingsun fa'ilun bakal nglakoni dzalika mengkon-mengkon syai' godan ing dalem sesuk. Yo sesuk tak critani. Tima tegese ing dalam perkara tak dulu kang bakal teko apa zamane sangi zaman.
Illa ayasa Allah kecuali mbok barengi dawuh insyaallah. Illa ayasa kecuali ento ngersano sapa Allah apa. Lamu talab pisan kesele wong sing nggoni di masyiatillah lan kersane Allah taala. Di antakula gambar untuk ngucap sira kabeh insyaallah. Waktu lan ini sira robaka ing pangeran sira. Masyiatahu tegese kowe eling kersane Allah. Tingkah mulai eling mu'alikon hale wong sing gantungno biha kelan masyiatillah. Kamu selalu bergantung isane nglakoni perkara nak ana kersane Allah. Ida nasita nalikane lali sira atak liko ing gantungno perkara biha kelawan masyiatillah. Wa yakunu lan ana apa zikruha eling masyiah iku badan nisani sause lali. Iku kadzikriha kaya dene eling masyiah mal kauli sertane pengucapan. Kala dawuh sapa Al-Hasanul Hasan wa ghairu lan jane Al-Hasan Basri. Asal madama selagi ne ana sapa wong fil majlis ing dalam masjid. Jadi nak bar meni. Sesuk teko nggonku yo. Terus sampean merasa karena memastikan tuh potensi salah, potensi ngelani janji tambahi insya. Tapi nek insya Allah mesti jadi mesti teko. Tapi insya Allah saat ini juga akal-akalan. Wes ngerti, sesuk utang bayar, yo insya Allah. Tapi niatnya pun ngelek, kenapa? Maksudnya orang ngono iku ora. Waktu lan ucap sira ata menawa ayat dia yen to nunjukno sapa apa. Ata menawa ayat dia to nunjukno sapa apa. Masalah ata wonten sing maknani khobar, wonten sing maknani fa'il. Ento nunjukno ning ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun, ata ayat dia ni sapa Rabbi pangeran ingsun. Di akroba maring perkara sing wis parek minhaya dibanding iki. Min khobari ahlil kafi dibanding ceritane ahlil kafi fidalalati atau fidilalati dalam nunjukno ala nubuwate ngatasé kenabian ingsun. Niku sing maca sebenere ulis dalalah, cuma istimalnya itu dilalah. Rosadan ing nunjukno ning kebenaran, hidayatan tegese nunjukno ing kebenaran alami wa ta'ala. Ini mati, utuh mati. Utuh dari mana? Mati. Ini. Macam kota. Itu dia lebih dalam kan.